Jenḷā in. A jilñi etale, ṃan eo etaḷọk tọ e, wa tọ e, jilñi toḷọk i jablikḷọk kōj dame pep. Ṇa kabwij lañlañ in ñe eṃ nan kọrọ, nan kọrọ, nan kọrọ, nan kọrọ, jota wōt. Nan kọrọ, nan kọrọ, jotakḷọk. A buñuto an ema karra ta bwe ta itole jijet liej. A inene jiblik to wōt. Republic of the Marshall Islands, eo, Ataniñ elutōk abin jejeraaṃṃan rainin. Republic of the Marshall Islands, eo, Ataniñ elutōk abin jejeraaṃṃan rainin. Ṃaan ko im jerbal ko kab kajin eo ad. Men in aorōk ko ilo Alele in. Waan kemen ko aō jān etto im etto rej men in aō jolejān ro jiṃṃa. Iọkwe koṃ otemjej ro rej kobatok im alwōje TV program in an Alele ioon mejatoto. Program in ekkā an wōj aolep Taije otemjej jān 7 jimettanḷọk ñan 8. Im ñan ad jino alwōje program in, jenaaj ṃōk roñjake ṃōk juon al jān ri-jikuuḷ ro nejid ilo Taiḷap Elementary School. kaṃṃoolol ri-jikuuḷ ro nejid jān Teḷap. Ak jenaaj wanlaḷtak wōt im aluje jet iaan pijak ko an collection an Joken deBrum. Pija in jaar kōnono kake ej pija in jebọọl. Iien ko an ri-Jipein. Im wa ko ej rōjọk in itok ñan aelōñ kein, eran ej jarin jebọọl. Ej baak, bwijin baak. Im ke ej tōre ko, ekkaḷọk baak. Eo, pija eo, pija in iien ko tōre ko. Im jaar kōnono ilo kajin pālle kōn meḷeḷein ḷeṇa, kōn an aolep armej in jeḷā meḷeḷein ke ekar ṃan ri-kilbōt eo. Im bōk āneḷọk im men eo etan aje eo ajin im koṃ jab ba ekwe ewi in Ṃajeḷ, iien in eṃōj. Ekajjitōk ippān koṃ jab emaroñ in bōk label eo, men eo, aje eo ajin kiiō, bōkḷọk bwe en lo lio kar ippān. Ṃōj koṃ jab kar kōtḷọk ṇa ippān 6 policeman. Kar etan ippaṃḷọk ñan ṃweo ṃōn lio. Im eleḷọk ñan men eo ñan lio, ba, men eo kiiō ṃōñā, ak erọọl im wōnṃaantok ñan lañ wa. That's all. Pija in ej pija in armej rein, etan ri-pālle in Anderson, etan liin ej Libōkme. Ekwe unin an wōr bwebwenato in pija in ej jab wōr kōnke ḷein ḷeo me ekar etan in Buḷōḷ eo in. Jaje kar ta trouble eo aerro, im ekar etan in Buḷōḷ eo. Im ke ej itaḷọk jān ṃwiin ṃan, ṃwiin ilo pija in, im pukotḷọk ḷōban eo, ej bōk likajik eo an. Im aḷap ro ej roñ, rebōk ḷōban eo. Im ko kake ñan jabdewōt eo an. Ijeṇ ilikin ijeṇ me rej ba bōk iien ijeṇ im debokit kaṇ ijeṇ. Im doon ṇa iiaak ro enaaj ren kajjioñ pukot kilen kijak ṇe. Ej ke rej wōnartak, etto wōt ke jemān Joshua. Ej ṃōttan men eo etan jemān, ak eoon ej jibwe ri-pālle ṇe. Ej erro pool bajjek jān doon ilo ettōñ ak eoon, jaje ia eo elōñ jibwe pija ṇe ri-pālle ṇe. Ke ej jibwe, ekar baj pool eo wōt aolep eṃṃaan, im ettōr ippān kilen jibwe wōt im relukkuji. Relukkuji im likūt ṇa ilo juon eṃ ijo iar. Iar in wōt ṃōn ḷōban eo bwe ren waje ṇa ie. Etto ekar loe men eo rej naajdik in. Im kōttar field trip. Ke ej itok wa ko, rej ijeṇ ekōtak etan im jilkinḷọk. Bwe ḷein āinwōt ilo bwebwenato, koṃ jab tarrin kalbuuj eo an, ekar kalbuuj im jilkinḷọk ñan Solomon. Im baaṃle eo an ej pād Solomon rainin. Bwe likao en peennaato jiroñ ko ekar ioon ṃōttan baaṃle eo an ṇa ijeṇ. Pija in Likiep. Tujawaran Likiep. jinoin aer eọñ ni kaṇe me rekar plantation in katiki, eo eñṇe koṃ ilo ije. Eñṇe ej pija ko im jaar bōktok bwe jen alwōje jān collection an Joachim deBrum. Ak jenaaj wanlaḷtak wōt im alwōje juon eb ak ikkure jān jodikdik ñan jodikdik ilo ājmour. Jej leḷọk ad kaṃṃoolol jodikdik ñan jodikdik ilo ājmour. Ak jenaaj wanlaḷtak wōt im alwōje ṃōk juon bwebwenato jān aelōñ in Wōtto kōn juon ḷaḷḷap im ḷadik ro ruo nejin im tiṃoṇ eo im men in mour ko nejin. Āinwōt joko ak barulep eo. Iọkwe. Eta in Irene George, ij kilaaj 6, section B. Etto im etto ear wōr juon likḷak im ruo nejin ḷadik. Raar jokwe ilo Wōtto eṇ. Ijellọkun likḷak in im Kañi ijoko im erjel jine ro kōmatti im kañi. Raan eo kein karuo, erro bar etal im kōjjañe an tiṃoṇ eo kūr ak eo nejid. Raan eo kein kajilu, erro bar kōjjañe an tiṃoṇ eo kūr barulep eo nejid. Ej etal wōt tiṃoṇ eo ak erro bar kajjioñe tiṃoṇ eo im kūr barulep eo. Baru eo ej waḷọk tok ak erro lukwōje im bōkḷọk erjel jine ro kōmatte im kañe. Kiiō ṃokta jān aerro ilen kar eṃṃan, erro ar lelōñḷọk jine ro im kalliṃuri jine ro. Jino, kwōn naan bar jipeḷḷọk bōkjin baru bwe kwōlo jilen eḷḷọk kijerjer eok. Ḷaddik ro rebōk kōrkōr eo im wōnṃaanḷọk. Lōḷḷap eo eṃōñā bajjek im wōtlọk arin baru ṇa iuṃwin wōjke eo. Tiṃoṇ eo eḷak itok kūr men in mejnej kein nejin rejako. Elukkuun illu im matōrtōr. Ke ej itok ijoko tok, elo arin baru eo iuṃwin wōjke kañan eo, lōḷḷap eo ej pād ioon. Eḷak reilōñḷọk ilo lōḷḷap eo, ej kabūroṃōj laḷtak. Tiṃoṇ eo etal lōñ im tururuk wōtlọk ilañ. Ej iujen jillọk im ñaruj wōjke eo. Lōḷḷap eo ej jino an al im kūrtok ḷaddik ro nejin. Ḷaddik eo juon eroñ im ba ñan ḷaddik eo juon. O, āinwōt eṃōj ainikien jino ro in? Ejjab, baj ainikien bajjek men kein. Kein kajilu in an lōḷḷap eo al, ḷaddik ro aolep im roñ an jino raar. Ṃōnke eo elōkḷọk bwe en kañe, im tiṃoṇ eo ekañe im mej. Eñin ej jeṃḷọkin bwebwenato eo an ajri rein. Koṃ kanooj in eṃṃool. Kiiō inaaj kūrtok ajri ro bwe ren jouj im jutak bwe armej rein ren lo er. Ḷōḷḷap eo ej Seblina Kabera. Jānin we im jaṃokro ej Sylvester Nathan im Rachel King. Tiṃoṇ eo ej Anuel Tommy. Joko ej Ronald Edward im Thomas Keaton im Brinton Jean im kab Rachel Redwood. Ak eo ej Uli Ḷọutūrōk. Im barulep eo ej Turule Ḷokot. Im eta in Irene George. Kaṃṃoolol ri-jikuuḷ ro ilo Teḷap kōn bwebwenato ak ikkure jidik eo raar kwaḷọke. Ak jenaaj wanlaḷtak wōt im aluje juon eb jān ri-jikuuḷ ro ilo Wōja Elementary School. Kaṃṃoolol ri-jikuuḷ ro jān Wōja kōn ikkure jidik eo aer, ak ij tōmak ejeṃḷọk program in. Kaṃṃoolol koṃ bwe koṃ ar kobatok ippād jān jinoin ñan kiiō ejeṃḷọk. Ṃōṇōṇō in bar karuwainene tok koṃ ñan Taije in laḷ, 7 jimattan ḷọk ñan 8 awa. Men in wōt, koṃṃool im bar kobatok ilo wiik in laḷ.